Si este video no se hace viral, me retiro de esta madre. Hoy venimos a rendirle tributo al más chingón de los cantautores. El tipo que con una sola frase movía más emociones que todos los reggaetoneros juntos bailando en un TikTok. Señoras y señores, Neil Diamond. Y si tú no lo conoces, qué vergüenza, de verdad, qué pinche pena ajena. Comenzamos. Where it began. Stay for just a while. Stay and let me look at you. Play it now, play it now, play it now, my lady. Me and you are subject to, and no one heard at all, not even the chair. We've been traveling far. Honey, talk. You don't sing and dance. Used to be so natural. Used to be. Talk about forever. I thought love was only true in fairy tales. First they say they want you. Atención, melómanos de alta alcurnia y guardianes de música con alma. Si has llegado hasta aquí es porque, como yo, sabes que no todo lo que suena es música y no todo lo que vibra merece aplausos. Este canal es un oasis en un desierto de autotune y letras recicladas, pero mantenerlo requiere algo más que pasión. Se necesita apoyo y no precisamente moral. Conviértete en miembro de este canal, deja un super gracias o un donativo y asegúrate que este espacio siga existiendo para burlar a las nuevas joyas musicales. Si no lo haces por mí, hazlo por tu dignidad auditiva, porque si no rescatamos esto juntos, ¿quién lo va a hacer? ¿Bad Bunny? ¿La banda MS? No me hagan reír, por favor. Apoya ahora y salva la buena música. Un peso a la vez. Gracias. Bienvenidos una vez más a esto que es la música de tu vida, ese rincón donde todavía creemos que una canción debe tener letra, música y un poquito de dignidad. Hoy nos quitamos el sombrero y el pudor, obviamente, para hablar de un artista que escribió su leyenda con tinta de oro y sudor de escenario. Neil Diamond no solo fue un icono del pop y del rock, fue la voz que acompañó a millones desde los 60 hasta que la industria se convirtió en un circo de payasos sin talento. Vamos a repasar 10 rolitas inmortales de este maestro, comparándolas sin piedad con los éxitos actuales. Así que prepárate para la nostalgia, la emoción y unas cuantas mentadas de madre. Yo soy Sergio Cerón de Tata Tiu. Comenzamos. Neil Diamond no fue ni por error un galán de portada ni el más afinado del salón, pero el cabrón tenía algo que pocos pueden presumir: presencia escénica y huevos de oro. Nacido en Brooklyn, hijo de inmigrantes judíos, deja la carrera de medicina por la música, porque claramente le gustaba más el drama que la anatomía. Su voz rasposa, como si se hubiera tragado una lija de carpintero, se volvió su sello personal. A diferencia de muchos baladistas plastificados de hoy, Neil tenía sustancia, carisma y letras con corazón, no con emojis. Sweet Caroline nació después de ver una foto de la hija de John F. Kennedy. Sí, suena turbio, pero aguanta. Neil confesó años después que se inspiró en Caroline Kennedy, pero no sean mal pensados, que en ese entonces la rola no tenía ninguna intención turbia. Aunque a estas alturas ya todo es sospechoso. Musicalmente es simple, sí, pero pegajosa como chicle en zapato de borracho. Trompetas, coros gritones y un ritmo que cualquiera puede cantar con 3 cervezas encima. La canción se convirtió en un himno de estadios, bodas, cantinas, divorcios, bueno, hasta en funerales. Todo el mundo la canta como si de verdad conocieran a Caroline. Y aquí va el golpe directo al hígado. ¿Cuántas rolas actuales tienen esta trascendencia? Ninguna. Hoy todo es bebecita, brr, el alambo con los panas, y mañana ya nadie se acuerda. Sweet Caroline lleva más de 50 años sonando y no necesita autotune, culos falsos ni TikToks para seguir vigente. Háganme el chingado favor, échense ese trompo al uña. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de Neil Diamond, aquí en la música de tu vida.
Si Sweet Caroline era el trago alegre en la peda, September Mall es el trago que te tomas llorando, viendo las fotos de tu ex y preguntándote en qué momento te convertiste en ese güey. Esta canción es la definición de la melancolía con clase. Neil, ya maduro, ya curtido por la vida y por los excesos también, ¿por qué no? Nos regala una rola que es casi un susurro al oído, un piano que te acaricia los traumas y una voz que parece estar hecha con humo de whisky barato y verdades dolorosas. La letra habla de una pareja reencontrándose después de años. No hay drama innecesario, no hay yo no fui, fue TT, no hay frases cliché como no eres tú, soy yo, solo pura nostalgia de la buena. Y el coro, bueno, el coro es de esos de los que te deja como idiota viendo a la nada, con cara de puta madre, sí me ha pasado. Hoy, si alguien intenta escribir algo así, le meten autotune, le meten un beat genérico y encima le cuelgan al video un culo patrocinado. Así no, hijos, así no se hace arte. September Morn es una cachetada con guante blanco a los que creen que hacer música es apretar el botón de loop y balbucear como idiota. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de Neil Diamond, aquí en La Música de tu Vida. Ah, chinga, esto es puro sabor. Crocklin' Rosie es lo más cercano a emborracharse con una rola y no es broma. La canción está basada en una bebida barata que tomaban unos indígenas canadienses. O sea, si eso no es inspiración, ya no sé qué lo es. Aquí Neil se pone eufórico, casi fiestero, pero con ese toque de borrachera con dignidad. Nada de andar vomitando en la banqueta, no. Aquí se canta con copa en mano y saco brillante. La guitarra lleva el ritmo como si estuvieras en una taberna de los 70, rodeado de gente con patillas gigantes y olor a pachuli. Y Neil, con esa voz de papel de lija, te invita a cantarle a una botella como si fuera tu novia. ¿Ridículo? Tal vez. ¿Sincero? Totalmente. Y comparado con las rolitas de ahora que parecen salidas de un tutorial de GarageBand, esto es una obra de arte, porque Crocklin' Rosie no necesita más que un ritmo, un mensaje simple y un alma detrás. Hoy les falta alma y les sobra ego y efectos de sonido sacados de videojuegos de 1998. En fin, ustedes saben, esto sí era música, señores. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de Neil Diamond aquí en La Música de tu Vida. Esta joyita es como cuando andas bien bajoneado, te sientas en la mecedora, ves al perro y dices, bueno, vamos a poner música triste para ponernos peor. Y ahí entra Song Song Blue como cuchillo en mantequilla directo al corazón. Pero lo que la hace poderosa no es que sea triste nomás porque sí, sino porque tiene esa tristeza elegante, de esas que no hacen escándalo, pero duelen sabroso. Musicalmente es simple, casi infantil, pero cabrón, ahí está el truco. Neil agarra lo básico y lo convierte en un himno para todos los dolidos del mundo. No hay necesidad de sobreproducir ni llenar de efectos. Con un piano, un bajo y esa voz suya ya te voló la cabeza y te raspó el alma. Es como un apapacho que también te da una cachetada. Y mientras Neil nos dice que todos cantamos cuando estamos tristes, tú piensas en los artistas de ahora que cantan hasta cuando no tienen nada que decir. O sea, si Song Song Blue es un poema, el reggaetón es una lista del súper cantada por sí. En fin, vámonos con el siguiente tema en este playlist de Neil Diamond, aquí en La Música de tu Vida. Aquí sí, ya de plano, el maestro Neil se sacó el alma, la exprimió, la volvió a meter y se fue a grabar. Esta es una de las canciones más personales, existenciales y jodidamente desgarradoras de su repertorio. Y lo mejor, no hay metáforas rebuscadas ni florituras pretenciosas. Solo un tipo hablando de su vacío existencial con honestidad brutal. La historia detrás también pesa. Neil escribió esta rola después de un casting fallido en Hollywood, o sea, no era solo un berrinche de artista herido.
Era un me duele, pero aquí estoy chingao. Y cuando dice eso de I am I said to no one there, se te encoge algo en el corazón o lo poquito que te queda de fe en la humanidad. La producción es contenida, sobria, y aún así cada acorde, cada palabra te da una madriz emocional. Hoy en día hacen una canción con 4 frases repetidas y creen que ya escribieron Bohemian Rhapsody. Por favor, Neil en 2 líneas dice más que todos los top 50 de Spotify juntos. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de Neil Diamond, aquí en la música de tu vida. Esta rola es un verdadero himno, punto, no hay discusión. América no solo es una canción, es una declaración de identidad, un grito de esperanza y un puñetazo emocional envuelto en rojo, blanco y azul. Neil se sacó de la manga una canción patriótica que no suena a panfleto, sino a relato humano, a historia de migrantes que dejaron todo atrás por una vida mejor. Escucha esta rola, pinche Donald Trump. La canción arranca suavecito, como cuando el avión va despegando, y de pronto, ¡pum!, entra la batería y se te sube el espíritu al pecho como si fueras el Capitán América con greña setentera. Es épica, sin mamonerías, poderosa sin exagerar, puro storytelling musical sin necesidad de autotune ni frases recicladas. Y qué ironía, ¿no? Mientras Neil canta sobre sueños y libertad, no hay reggaetoneros que no puedan escribir 2 líneas sin hablar de cadenas de oro y culos. Sí, culos, porque ese parece ser el único patrimonio cultural que defienden con fervor. En fin, arriba los culos, pues. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de Neil Diamond aquí en la música de tu vida. Aquí se pone sabroso, esta canción es un recordatorio de que lo simple también puede ser sexy. Forever in Blue Jeans es como ese compa que no se pone traje para impresionar, pero trae el flow natural. Es un canto a la vida sencilla, al amor sin pretensiones y a disfrutar lo básico. Buena música, buenos momentos y unos jeans que te aprietan sabroso pero no te ahorcan la entrepierna. Tiene un ritmo pegajoso, una melodía relajada y esa vibra que te hace mover el pie sin darte cuenta. Es rock pop con aroma a folk y con esa voz grave de Neil que suena a whisky caro y abrazos honestos. Hoy la música está tan obsesionada con aparentar lujo que se les olvidó cómo suena la autenticidad. Forever in Blue Jeans no presume nada, pero lo tiene todo. Y los de ahora, pura chamarra Gucci sobre cuerpo vacío. En fin. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de Neil Diamond aquí en la música de tu vida. Ah, cabrón, esto no es una canción, es una escena de divorcio con orquesta en vivo. Neil Diamond y Barbra Streisand se avientan un duelo vocal tan emocional que parece que están aventando los platos en tu propia sala. 2 veces una historia de amor que se fue a la chingada y un piano que suena a corazón partiéndose en cámara lenta. La rola empieza con una calma que parece inocente, hasta que llega ese diálogo a 2 voces, dolor, decepción y una nostalgia que ni en la película más mamona de Hollywood logra igualar. Bárbara entra con ese tono dulce y amargo y Neil le contesta como quien ya aceptó que la vieja se va, pero le duele hasta el alma. Y mientras estos dos nos rompen el corazón con arte, ¿qué tenemos hoy? Unos morros que si no dicen mami ponte en 4, no saben cómo rimar. ¡Qué desperdicio de beats! Por el amor de todas las baladas ochenteras, por favor, dejen de escuchar esas mamadas. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de Neil Diamond, aquí en la música de tu vida. Then I saw your face. Now I'm a believer. Sí, ya sé. Muchos creen que este tema es de los Monkees y además es el tema principal de la película de Shrek. Pero no, porque originalmente es del señor Neil Diamond. Él la compuso.
Ah, ¿verdad, cabrones? Y aquí se la avienta con Linda Ronstadt, una reina del rock suave con ovarios de acero. Este dueto es como mezclar tequila con ron, sabrosón, fuerte y directo al sistema nervioso. La canción es pura alegría, rock pop, con ese toque de inocencia pre-TikTok. Habla de creer en el amor, en la magia, en que todavía hay algo chido en este mundo, antes de que llegaran los corridos tumbados a joderlo todo. El ritmo es contagioso, la vibra es feliz y la química entre Neil y Linda hace que te den ganas de enamorarte no más para que te rompan la madre después, pero con estilo. Hoy los duetos son puras colaboraciones forzadas entre artistas que ni se conoce ni se respetan. Aquí no, aquí hay talento real, química real y música con alma. El resto, puros NPC con autotune y flow de pan sin sal. En fin, vámonos con el siguiente tema de este super playlist del señor Neil Diamond, aquí en la música de tu vida. Love on the rocks. It ain't no big surprise. Pues ya nos estamos acercando al final de este programa con este tema que acabamos de escuchar, que no es una canción, es un maldito whisky con hielo servido en una cantina de almas rotas. Desde el primer acorde sabes que este tema no es para niños rata ni para reggaetoneros de cartón. Aquí Neil Diamond no canta, escupe verdades con el corazón hecho trizas y la voz rasposa de quien ya vivió, amó y fue traicionado como tantas veces en una sola semana. Love on the Rocks, I'm no big surprise. No mames, esa línea es poesía pura, un himno para todos los que alguna vez se creyeron en el amor y terminaron con el alma hecha caca. Y el arreglo musical, qué cosa más fina, carajo, pianos melancólicos, cuerdas dramáticas y Neil clavándote cada frase directa en el alma, como cuchillo bien afilado en carne viva. Comparado con esta obra maestra, las letras actuales parecen dictadas por un Bob disléxico. Pégale a la pared, baby, con el boti que te di. Chingada madre, compadre, esto sí es música, no esa diarrea auditiva que nos quieren enjaretar como tendencia. Pues bueno, ¿qué les puedo yo decir? Así terminamos con este tributo al gran Neil Diamond, un tipo que con 3 acordes y media frase te hace cantar, llorar o pegarle al volante gritando Sweet Caroline como desquiciado. Y mientras el algoritmo empuja al Johnny Flow y al Niño Pollo, aquí nos quedamos con lo que vale la pena. Música con alma, historia y huevos. Así es que bueno, si les gustó este programa ya se la saben, compartan, activen la campanita, suscríbanme, regálenme un super like, únanse a los miembros del programa, en fin. Ayúdenme a hacer de este esfuerzo para recuperar la música viral. Un abrazo de su amigo el Tata Tiu. Adiós.